Mayad nga adlaw, probinsya kang Antique. Para sa ating news break, Governor Rodora J. Cadjao ginpangunahan ang send-off program sa mga atleta kang probinsya. Sa ginhiwat nga send-off program para sa mga atleta kang probinsya, si Governor Rodora J. Cadjao ang presente sa nasambit nga programa. Ang dyaa na gid panginbulahan kag handom nga madara ka mga atleta nga tumandok nga Antiqueño ang bulawan nga medalya sa anda pagbalik. Ang diyang kahiwatan may kaangtanan sa paraabuton nga Western Visayas Regional Athletics Association meet o kun WIVRAA sa syudad kang Bacolod, Negros Occidental nga magaumpisa sa Mayo 2 hasta 7 tuig 2024. Ang send-off program nga ginimawan man ni SP Dante Beriong kag mga opisyales kang Department of Education Division Office of Antique. NCCA naglunsar kang hapag ng Pamana Food Fest sa Antique. Ginhiwat ang hapag ng Pamana, the Philippine Food Festival, kang nagligad nga adlaw Abril 28 sa Old Capitol Building, San Jose de Buenavista. Diyan nagapakita kang kultura sa pagkaon kag pagdumdum sa mga pagkaon nga tumanda kag iba pa nga mga kilala nga pagkaon kang mga Antiqueño. Kadya nga tuig sa pagselebrar kang hapag ng Pamana, may tema tanang ang kalutong Filipino, lakas ng kabataang makabago nga magkapadayon sa pagpabaskag kang pag-opresyar kang bag-o nga henerasyon sa mga tradisyonal nga karan-on nga bahin kang kultura kag katawhan kang Pilipinas. Ang hapag ng Pamana kag ang pagpabutsyag kang lokal nga mga produkto magapadayon tubtub Abril 30 sa Old Capitol Building, San Jose de Buenavista. Kagamoto ang mga balita nga natipon kang bilog nga puwersa kang PIO News Team. Ako dya si Rica Belmonte, PIO Antique.